Et wor emol eng al Geessemamm, déi hat siwe kleng Geessenzéckelcher an si wor esou frou mat hinnen, wéi eng Mamm mat hire Kanner. Enges Daags sot si zu hiren Zéckelcher. Léif Kanner, ech wëll an de Bësch goe fir Fudder ze huelen. Loosst keen eran a passt gutt op, dass dee béise Wollef net erakënnt, well dee frësst iech all mat Haut an Hoer. Deen Näischtnotz verstellt sech ëmmer, ower u senger rauer Stëmm an u senge schwaarze Patte kënnt der e gläich erkennen. Mir gi scho gutt uecht, léif Mamma, du kanns roueg fortgoen, mir loossen de Wollef net eran. Du huet déi al Geess sech op de Wee gemaach, d'Kanner ower hu voller Freed gerolzt a gespillt. Op eemol huet dat eelst vun den Zéckelcher gesot. Sidd emol roueg, héiert dir net, dat sinn dach Schrëtt, et kënnt een! A richteg, et huet net laang gedauert, dunn huet een un der Dier geklappt. Macht op, dir léif Kanner, är Mamm ass do an huet jiddwerengem vun iech eppes matbruecht. D'Geessenzéckelcher hunn ower un der rauer Stëmm héieren, dass et de Wollef wor a soten. Mir maachen net op, du bass ons Mamma net, ons Mamma huet eng ganz léif Stëmm, deng Stëmm ass ower rau, du bass de Wollef! Du huet de Wollef ganz béis gegrommelt an ass schlecht gelaunt senger Wee gaang. En ass an d'Duerf gelaf, an de Buttik a sot zum Épicier. Ech hätt gär e grousst Stéck Kraut. Den Épicier huet sech gewonnert, well wat mécht e Wollef da mat Kraut? De Wollef ower sot ganz nidderträchteg. Ech hunn den Hals wéi a meng Stëmm ass esou rau. Ech iessen déi Kraut. Weess de, lo gëtt meng Stëmm schonn erëm ganz kloer. Nach éi den Épicier eppes äntwerte konnt, wor de Wollef schonns erëm fort, an en ass erëm zréckgelaf bei déi 7 Geessenzéckelcher. Heen huet bei sech geduecht. Hehehe, lo kennen déi kleng Geessenzéckelcher meng Stëmm net méi erëm a si loosse mech eran. Ech muss mech tommelen, well ech hunn e schrecklechen Honger. Déi kleng Geessenzéckelcher hate gutt gespillt a gerolzt, a si haten de Wollef schonn erëm vergiess. Nëmmen dat Eelst huet e bemol d'Ouere gespëtzt. Héiert der näischt? Nee, nee, mir héieren näischt. Nee, sidd emol ganz roueg, ech héiere Schrëtt. Wann dat erëm de Wollef ass, da maache mir net op! Kaum ower hat dat Zéckelchen dat gesot, dunn huet et schonn erëm un der Dier geklappt. Maacht op, dir léif Kanner, är Mamm ass do an huet jiddwerengem eppes matbruecht. Oh, ons Mamma ass erëm do. Lo kënne mir opmaachen. Dat wor der Mamma hir Stëmm. Neen, net opmaachen! Gesäis du dann net déi schwaarz Patt op der Fënster? Mir maachen net op! Ons Mamma huet keng esou schwaarz Patt wéi s du. Du bass de Wollef! Jo, du bass de Wollef! Och dës Kéier huet de Wollef al gegrommelt an ass rose senger Wee gaang. En ass an d'Duerf bei de Bäcker gelaf an ass do an de Buttik eragaang. Bäcker, ech hu mer de Fouss verstaucht an et deet mer esou wéi, oh, oh, wéckel mer Deeg driwwer, da gëtt et besser. De Bäcker huet dem Wollef de Fouss mat Deeg agewéckelt, dunn huet hien dem Bäcker villmools Merci gesot an ass verschwonn. Deen do ass awer presséiert, duecht de Bäcker bei sech, an en huet dem Wollef nogekuckt, wéi en d'Duerfstrooss eropgelaf ass an d'Millen eran. Hei Mëller, stree mer eis d'Miel op meng Patt! De Mëller huet geduecht, Mam Wollef stëmmt eppes net, deen huet neischt Guddes vir. Ech maachen net, wéi e gären hätt. Ower do huet de Wollef en ugeranzt. Wann s du net méchs, wat ech der soen, da friessen ech dech! Do krut de Mëller et mat der Angscht ze dunn an huet dem Wollef d'Patt mat Miel wäiss gemaach. De Wollef huet nach eemol béis gegrommelt an ass verschwonnen. En ass ganz séier op der Geess hiert Haus zougelaf, well säin Honger ass ëmmer méi grouss ginn. Ower e wor zefridde mat sengen Ideeën, well elo géifen d'Geessenzéckelcher hien net méi erkennen. Dunn ass de béise Wollef fir d'drëtt un d'Dier gaang an huet geklappt. Maacht op, léif Kanner, är Mamma ass do an huet jiddwerengem eppes matbruecht. Weis ons fir d'éischt deng Patt vir, dass mir wëssen, dass du ons léif Mamma bass. Du huet de Wollef seng Patt gewisen, sou dass d'Zéckelcher gesinn hunn, datt se wäiss wor. Voller Freed hu se d'Dier opgemaach a geruff. Mamma, Mamma, bass de rëm? Mamma, Mamma, de Wollef, de béise Wollef! D'Geessenzéckelcher woren zu Doud erféiert, wéi si de Wollef virun sech gesinn hunn, an hu versicht, sech ze verstoppen. Dat eent ass ënnert den Dësch gesprong, dat zweet an d'Bett, dat drëtt an den Uewen, dat véiert an d'Kichen, dat fënneft an de Schaf an dat sechst ënnert d'Wäschschossel. Dat siwent an d'Këscht vun der Wandauer. De Wollef ower huet se all fonnt an huet se rofgeschléckt mat Haut an Hor. Nëmmen dat Jéngst an der Wandauer huet en net fonnt. De Wollef ower wor lo gutt sat gefreess an ass erausgaang an eng Wiss an huet sech ënnert e Bam geluecht fir ze schlofen. Geschwënn drop ass d'Geessemamm aus dem Bësch heem komm. A wat huet déi Ärems do misse gesinn? D'Hausdier stung grouss op, d'Still an d'Bänke louchen ëm, d'Wäschschossel wor a Schierwelen a vun hire Kanner wor keen ze fannen. Si huet se all mam Numm geruff, Awer 't huet keent geäntwert. Wéi se dat Klengt gerufft huet, dunn huet eng kleng Stëmmche geäntwert. Mamma, ech sinn hei an der Auerekëscht. Dunn huet si dat Klengst aus der Auerekëscht erausgeholl an dat huet erzielt, dass dee béise Wollef komm wor an déi aner 6 gefriess huet. Dir kënnt iech denken, wéi déi al Geessemamm fir hir Kanner gekrasch huet. Dunn huet op eemol dat Klengst geruff. Mamma, Mamma, dohannen op der Wiss, do leit de Wollef a schléift! O jo, ganz richteg, komm séier, mir lafen dohin! Si sinn esou hurteg wéi nëmme méiglech dohinner gelaf bei de Bam, wou de Wollef nach ëmmer geschlof a fuerchtbar geronkt huet. Kuck emol, wéi et a sengem Bauch wibbelt. Solle meng Kanner nach liewen? Mai klengt Zéckelchen, laf esou séier wéi s de kanns heem a bréng mer d'Schéier, eng Nol an d'Zwier. Fläiss dech! An dat Klengst ass esou hurteg gelaf, wéi et nëmme konnt, an ausser Otem ass et mat Schéier, Nol, Zwier erëmkomm. Schnell huet d'Mamm dem Wollef de Bauch opgeschnidden. Du sinn déi 6 Zéckelcher mat engem Saz erausgesprongen. Si hunn nach all gelieft, well de Wollef hat se ganz erofgewiergt. Wat wor do d'Freed grouss! Léif Mamma, Mamma, mir sinn esou frou, Mamma, Mamma! Meng léif Kanner, lo hunn ech iech alleguer erëm. Lo gitt a bréngt mer Steng, domat wëlle mir dem Wollef de Bauch fëllen, sou laang hien nach esou fest schléift. Jo, Mamma, jo, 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 dat maache mer esou, Mamma, jo. Du hunn déi 7 Zéckelcher ganz huerteg Steng erbäigedroen an an dem Wollef säi Bauch getässelt. Dorophin huet d'Geessemamm dem Wollef de Bauch zougebutt, sou dass heen iwwerhaapt näischt an Uecht geholl huet. Wéi en dunn endlech ausgeschlof hat, dunn huet en si op d'Bee gemaach fir drénken ze goen, well en hat e ganz uergen Duuscht. Wéi en ower op de Pëtz zougeschréckt ass, do sinn déi Steng a sengem Bauch widdertenee geschlon an e sot. Wat trampelt a bampelt a mengem Bauch? Ech hu gemengt, et wären déi 6 Geessenzéckelcher, a lo sinn et lauter Wakelsteng. A wéi heen sech um Bur iwwer d'Waasser gebéckt huet fir ze drénken, do hunn déi schwéier Steng heen an de Bur gezunn an en huet misse jämmerlech ersaufen. Wéi déi siwe Geessenzéckelcher dat gesinn hunn, du koume se all erbäigelaf an hu gesongen.